RVA Jinghpaw nsen hpe gap n-gun jaw madat la nga ai, yu nga ai nu wa hpunau ni, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na, ga san ga htai lamang hta, Nmawk Jau ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna, ya sumtsan de du taw nga ai, Francisca Jangma Bawk ja san ai. Dum nta na, nawku tawn hta nampan hte shatsawm ai shaloi, nampan dibu gaw gade wa tawn da ai baw kun? Ngai hkawm sum, nga nna tawn da ai lachyum hpe naw shaleng dan rit ta? Bawk ja e, nawku jawng kaw rai tim, tinang a dum nta kaw rai tim, nawku tawn ni hpe nampan hte shatsawm ai shaloi, dibu gade, nampan gade bang ra ai, ngu na masat da gaw, n nga ai law. Htuk manu ai hku shatsawm ga, tsawm dik ai hku i Karai Kasang hpe tinang a masin salum ap ai hku nna, tsawm dik ai hku shatsawm ga. Nampan shatsawm ai a yaw shada lam nawku jawng kaw, anhte nawku jawng de shang wa ai ngu ga, koi, num hkungran poi ni, anhte poi kaba ni galaw shaloi, grai nampan hkum hkra shatsawm da ai. Nampan langai gaw, Eden sun hpe myit dum shangun ai yaw. Eden sun. Bai Karai Kasang gaw tsawm htap ai, sumsing mungdan gaw tsawm htap ai ngu ai hpe shadum ai. Anhte dai sumsing mungdan de du shang wa na matu shakut taw rai nga. Dai majaw, anhte Hkristan ni, grau na Catholic nawku hpung gaw, hpa galaw tim nampan shatsawm, hkungran poi hta sen 30 40 shama nna nampan shatsawm ai nawku tawn mawn ai. O, lachyum grai sung ai i, lachyum grai sung ai. Eden sun hte sumsing mungdan a tsawm htap ai hpe myit dum shangun ai majaw re. Bai hpang jahtum htai ya na, dai gaw, shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa ai, ya Loi Je de du taw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi san ai ga san. Hkristan numsha langai mi, nat jaw la langai mi hte dinghku shang ai rai yang, nat mung jaw nang, nawku jawng mung sa, akyu mung hpyi rai yang, mara lu na kun da? Le, i, grai yak na re, nanhte matu gaw grai yak na re. Ndai ga san hte seng nna, chyum mungga hta dan tawk jaw nna, mahtai jaw na gaw n mu ai law. Hkristan amyu shayi langai mi, nat jaw ai madu wa hpe, nat jaw ai amu hta karum ai n mai gaw, atsawm sha sawn yu nna, jahtuk nna galaw ga, ngu nna she htai mayu ai. Rai timung, ya, htap htuk ai hku i, chyum mungga gaw kachyi mi lakap nna, sorry, kasa Pawlu tsun ai ga hpe madat yu ga. Ehpesu daw kaba 5 kaji 22 kaw nna 24 hta tsun da ai i. Hkristan n rum n tau jan gaw, shi a madu wa hpe madat mara tsawra daw jau ra ai. Rai tim, tinang a makamsham hte galai kau n mai ai, makamsham hte nhtan shai ai hkungga nawng jau, nawku ai lamang hta n mai lawm ai. 1 Korintu daw kaba 10 kaji 21 kaw tsun da ai. Nanhte gaw Madu Yesu a gawm hpe mung lu, nat a gawm hpe mung lu ai gaw, gara hku mung n mai byin ai. Madu Yesu a daw sha poi kaw mung sha, nat daw sha poi kaw mung sha gaw, teng sha n mai ai, ngu nna kasa Pawlu sharin ai. Nang galaw mai ai gaw hpa baw i? Dai majaw, nat hpe jaw jau ai lamang ni hta n re ai sha, manam tau ai, malu masha daw jau ai bungli, malu masha lajang jaw ai bungli ni hta gaw, nang kangka let, na madu wa hpe mung hkungga shagrau ai myit shapyaw ai hku nna galaw nang ai gaw mai ai. Hkungga a matu, nat jaw na matu, hkungga nawng na matu, gumhpraw shaw ya ai zawn re, dusat dumyeng jaw ai zawn re ni, dai ni gaw hkum galaw, bai na dai dum sa nga ai gaw, dum sa sa ai gaw, hkum sa nang. Na madu wa gaw nat jaw re majaw, nat jaw na re, shi galaw u ga. Rai tim shi gaw na madu wa re majaw, shi a makamsham hpe hkungga, shi hpe hkungga tsawra nna ra ai hpe karum nang u. Du sa ai manaw manang jinghku jingyu ni hpe hkungga lara hkap tau nna, galaw ra ai magam bungli, daw jau ai magam bungli ni hpe galaw ya u. Rai timung, hkungga shan, Dai nat hpe jaw ai hkungga shan hkum sha, mai byin yang le i, mai byin yang, grau nna hpung masha ni hte makam masham grai naw hkalung ai, makam masham rai n kung ai ni a man kaw rai jang, grai sadi u, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.